21-ші асыр 2023-ші жыл сәненің болса әзізлер, 1-ші апрель сәнесі. Бұл сәне әлбетте бір инсанның өмірінде ұмытылмас күн болып есапланады. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, үрметлі тойымыздың әзіз мейманлары, ханымлар, хан мырзалар, ұзақтан келген ағайын туысқанлар. Қаламыздың әжайып, шырайлы, файызлы рестораларының бірі болған Сұлтанбек ресторанына хош келіпсіздер. Мінекей бүгін Алла Тағаланың аспаны ашық, еліміз тыныш. Халқымыз байрамды байрамға, тойларды тойларға ұласып отырған бір байтта, Қарақалпақстан Республикасында, байтақтымыз Нөкіс қаласында көптен күткен той басланды әзізлер. Елімізге елеулі, халқымызға қалаулы, Алла Тағаламыздың бір нәзері түскен шаңырақлардың бірі. Қабыл ағамыз, Мехрибан апамыздың шаңырағында ұлы қуанышлы той басланып отырыпты әзізлер. Мінекей кішкене ғана ақлығын, аталық, аналық парзын өтіп, Бек Сұлтанның бір жасын қарсы алып, ағайын туысқанды, дос яранды жинап, кең дастырхан жайып той бермекте. Тойлары бар шеңізге құтлы мүбәрек болсын дейміз. Осы кішкене ғана баламыз келешекте халқымызға, елімізге белгілі бір ұлы азамат жігіттер болып жетелессін дейміз. Енді үрметлі меймандар, әзіз қонақлар, барша меймандарымыз қол шапалақты ұрған халда. Бүгінгі тойымызға себепші той баламыз Бек Сұлтанды ғажайып сазларменен мұрат. Әзіне бір қол шапалақлар болсын. Енді мұна ортада тікейіп тұрған меймандар отырып алсақ, иә, бәрше меймандарымыз өз орларымызға отырып алсақ, құрметті меймандар, әзіз қонақлар, мінекей бүгінгі тойымызға себепші той баланы ғажайып сазларменен тойханаға мұрат еттік. Енді мен ортаға бүгінгі қуанышлы кешемізді ашып беру үшін тойханамыздың әзіз меймандары, той иелерінің бірқатар жасыл күндерін ортаға мұрат етпекшіміз. Мархамат той иелері жасыл күн ағаларымыз, аналарымыздан Қалмырза атлы қажы атамызды, Есенгелді аты атамызды,
Оразбай мінекей Құденіп атлы Жаслуген ағаларымызды, Жұмабай ағамызды, Зина атлы апамызды, Замира апамызды, және де Жаслуген анамыз Амангүл атлы Құдағай тәрептен келген Жаслуген анамызды ортаға мұрат етеміз ұсын саллардың ақпатиялары. Той тілеклеріменен бүгінгі кешеміз басынады. Мархамат аты шыққан мейманларды ортаға мұрат етеміз. Рахмет. Рахмет, құрметті меймандар, әзіз қонақтар, мінекей бүгінгі салтанатты кешемізді ашып беру үшін тойханамыздың әзіз меймандары, той иелерінің бірқатар жасыл үлкендері ортамызға жетіп келді. Әуелен бар және бір мәрте ассалауму алейкум дейміз. Бүгінгі шаңырақтағы басланып отырған тойлар құтлы мүбәрек болсын. Алла Тағаланың нәзері 2023 жылы жыл басынан мінекей Қабыл ағамыз, Мехрибан апамыздың шаңырағына Алланың бір нәзері түсіп сұндай қуанышлы тойларменен баслап бермекте. Басланған тойлар құтлы мүбәрек болсын дейміз. Демек тойханамыздың әзіз меймандары, Жаслуген ағаларымыз, аналарымыздан той тілеклерін естісек. Мархамат мінекей кешеміздің мейманы, Жаслуген ағаларымыздың бірі Халмырза Хажы атамыздан той тілеклер. Хош келіпсіз, мархамат. Assalamu alaikum, hürmetli kardeşler. Bugün elimizde, ağılımızda lükün kuanşı toy. Lükün toy bugünde müzdaltına toy. Sebebi neki Ramazan ayında toy beri lükün baktılı narsı. Baktılı bala bol. Sebebi barlıq narsı oylağın oyu, oylağın oyu barlıqı şıkasadı. Hem orlanadı balamızdın neki niyeti düzü balağım neki. Бексултан баламыз бұл бірге шығып, негізінде қуанышты ата-аналары қабылжан, баламыз тәмегіз той болған болсын. Бұл баламыз мінекей бұның үстінде үлкен айда, Рамазан айында той беріп артты, оның үстінде мінекей кеше президентімізден келді, жақсы тілектілер тілеп кетті. Халқымызға, елімізге, жастарымызға, Құдайым балам, олардың президентінің тілектілері орындалсын. Яқ шүкірлер көп болсын, ертең осы баламыздың мұсылман болған тойларында, одан кейінгі мектепке барған тойларында, үйленген тойларында, Құдайым, әмеге несіп қылсын. Яқ шүкірлер көп болсын, денсаулығы жақсы болсын, әмі ағайын туғанға және бір мәрте оң болсын, тойлар той қаласын, сау-саламат бекем болсын, еліміздің іші болсын, амалым болсын. Рахмет, айтылған тілеклер қабыл болсын дейміз. Және де тойханамыздың әзіз мейманы, Жаслуген ағаларымыздың бірі Оразбай Құденіп ағамыздан той тілеклер мархамат. Ассаламу алейкум, әмме тойға келген меймандар, ақсақалдар, қыздар, жігіттер. Міне Қамырзаға айтып кеткенде жүре ұлы бір үлкен тойда отырыппыз. Бірінші баламызға денсаулық тілеймін. Ертең сол мұсылман болған тойларында мектеп кірген, мектепке барған, мектеп бітірген, институт бітіргенде де осы мінекей ақсақалларымыз алдымызда жүріп, әм уақыт
Со агайлар менен сулардын тойлорунда бирге болайык. Элибиз тынчык болсун, баракачылык болсун. Һәм бу вакыт со тойларда жасайык. Рахмет. Және де бүгінгі кешеміздің мейманы Есенгелді атамыздан да той тілеклері мархамат. Ассалому алейкум, әзіз қонақлар. Тойханаға хош келіпсіз. Міне бүгін Нұрсұлтан баламыздың бір жасқа толу тойын белгілеп отырды. Міне осындай үлкен бабасы Серімбет ағам, үлкен бабулясы Тілеубике апам, Тілеубике кішім егерде бір қуанып отырған шығар. Міне әмі уақытында өткелдерді еске алған дұрырақ болатын шығар. Мен осы баламызға бірінші бақыт тілеймін. Бақыт тілегеннен кейін қасына Құдайдан дәулет сұра деген. Құдайым бақытлы, дәулетлі болсын. Міне бабасы филология ілімдерінің кандидаты еді. Мен тілерім осы баламызам үлкейіп, ілімлі, білімлі болып, со бабасындай болып, үлкен жағы ілімлі, ілімпаз болғанына тілеклес білдіріп. Әмде со қабылдың семьясына әмі жақсы ниетлерді айтып, әмі уақытында үйінде тыншылық, амандық болып, жинаған тергерлері ақлықларының, балаларының рәтіне жұмсаған тілерім. Құдайым осы отырған жасы үлкен жас кішілердің семьяларында амандық, әмі уақытында жиған тергерлері тойға болсын. Құдайым әмі уақытында аспанымыз ашық, Өзбекстанымыз тыныш болсын. Не арманларыңыз болса жете беріңіз. Рахмет. Рахмет. Және де кешеміздің мейманы Жұмабай ағамыздан да той тілеклері. Хош келіпсіз. Тойлар құтты мүбарек болсын. Ассаламу алейкум. Бүгінгі қабыл ініміз бен мер семьясында үлкен бір той басланып жатты. Бүгінгі тойлары оң болсын, құтлы болсын. Бұл тойдың себебі міне Бексұлтан баламыз ақлығы. Осы баламызға міне жасыл көлдеріміз көп жақсы тілектер айтып жатты. Сол тілектерге қосылған халда мен де сол баламызға тілейтінім, сол баламыздың бірінші мәрті соның денсаулығы жақсы болсын, өмір жасы ұзақ болсын. Осы баладан келешекте сол атасы, анасы, аталары, туған туыстары бір жақсылық, қандай жақсылық тілеген болса солардың бәрі ішке ассын. Бұл тоян бір ай сұлтан деп сол Рамазан айында өтіп жатыпты. Бір ең сұлтан айының бірі Рамазан айы міне құтлы болсын. Сол Рамазан айында сол баламыздан бір сол бір ниетлері ішке ассын. Сол мына тілек тілеген жасыл көлдерімізге бәріне денсаулық тілеймін. Осындай тойларда қатынасып, осындай пәтия беріп, тойларда көріскейміз әмбемізден. Рахмет. Және де бүгінгі кешеміздің әсіз меймандары, жасыл көлдерін аналарымыз отыра береміз. Сол отырған жерімізде мінекей Алма Гүл анамыздан, Замира аналарымыздан да той тілеклерін естеміз. Хош келіпсіз. Зина аналарымыздан той тілеклерін естеміз. Мархамат. Ассаламу алейкум, көрмеген тамыр туғалар, ағайлар. Міне бүгін қабыл мені Михридің баласының туылған күні бірге шыққаны, соларды беріп атыр екен, құдайым тойы тойға ұласын. Барлы уақытта бір жақсы азамат болып жетісін. Міне баласы бірге шығып, демді адамның өмірі өтіп кетеді, келешекте бір ілімпаз болып, атасының орнын иеліп, сондай философ, ілімпаз деген атаққа ие болсын. Міне осыларды ата анасы, туысқан туғандары, жақсылықтары көрсін, бар уақытында тойы тойға ұласын, амандық болсын. Ал міне бүгін мына қабыл құдан, Мехбел құдағайым, мына бабам Нұрсұлтан, қызым Нигар, бір үлкен той бастаған екен. Құдайым тойлар, тойларға бастым. Құтты болсын, мәңгі болсын, тойының алды болсын.
Şafir baba şaflar etsin. Ne Ramazan ayında bizim toy baba. Her ne vakte kazı bulur, tonun kazakını ben görsün. Keyinki babanın kızlarından ısınday odlu toy baba. Toların kuası olarak. Jasıl gün jasıkta ağayın doğan kuda kudağa. Kürgün kalenlerimiz kutu bol. Toy baba toy baba basın. Şafir baba şafir. Tobalanın kızını görsün. Bunun zaten benim sabahım dedim de bir bakıpta azamat ol. Basına bakıp kutu olsun, adına dövbe kutu gelsin. Aldığınızda aman olsun, toylarınız gene bir mertte kutu olsun. Rahmet Pırkol, şapalaklar olsun ya. Buna adam sağını koyup şapalaktığın asırı nesip olmaya durgu. Ekte bir hoşum etli oturayık ağaylılar. Gene de toykanamızın aziz mimanı mineki toy üyelerinin bir dayı apamız mineki Almagül apamızdan da toy tilekleri. Hürmetli konaklar, Mihri, kabul, toylarınız kutlu olsun. Ben Mihri'nin dayı apasımın anasının sınısı. Baktılı ol balam, bir kızın uzak, balam ömür uzak olsun. Kızlar, balalar, bayağı baktılı olsun. Usu oturgan toyga gelen ağaylıların hemisi baktılıymen, Najasıl Gülü'nün aytkanı kabul olsun. Rahmet, bir şey aytılgan tilekleri kabul bolsun. Yine ağaylar bugünkü toyumuzga kosumşa toy üretinde balamızdan mineki bir katar mineki sağ toyunan belgilep koyuptu. Sonluqta mine ağayın tuskanlar dosyaranlarımız bar vaktında nöbette sağ toyuna versek bugünkü balamızdan mineki sağın toyhanamızdan aziz mimanı mineki abay ağamızdı da ortağa keleuni ötünş etemiz. Jasıl günlerimizden akpatyalarını estiken alda balamızdan sağ toyuna nöbette versek. Mına sağ toyuna gerekli ancamlardan tayırlayık. Gülemşe ağaylar. Mimarlardan ötünüş, berşe mimarlarımız öz orlarımızda oturup tamaşalağını ötünüş etemiz ağayınlerden. Tayırlayımız. Bek Sultan balamızda ama sen tayarlayı biremiz. Ayaklarına tumarların. Şimdi ağaylar bugünkü mineki toyumuzga kişkene gana karındasımız, gözalay kızımız mineki bir takmak yadılap kegen eken usu takmakta aytıp berim men dep atırıptı mineki. Marhamat bir kol şapalaklar astında usu karındasımızga nöbetti versek. Kaz kaz balam, kaz balam, taqa mıngı jaz balam, kada mıngı karayık, baskanıngı sanay. Kaz kaz balam, jüre oy, balağındı türe oy, kay kılın bu şabağ oy, ozı peye ala oy. Maladez, kol şapalaklar bolsun. Şimdi mınamanga ırımlar hazır, ağaylar ırım köp bizlerde. Balanın keleşegin bolcaydı, bilimli bolsun deyip kitap koyadı. Medik bolsun deyip medicinaga tiyisli ancamlardı koyadı. Buhalter bolsun deyip kankulatır koyadı. Biznesmen bolsun deyip akşa koyadı. Negedir haz hemme balar akşağa orup durptu. Çotu. Soluk nan koyun, nandan ullu nerse jok ağaylar. Onçuk koyun. Yakin bala baru kırık ko. Koyun. Mira, mayda ballar, aynan aylar yen. Izge kaytın yakşı, hani? Hazır sağuğa beren men sizlerge. Abay aga, kelin agajan. Yedi az, kaç türün yedi, azmaz. Hürmetli mimarlar, aziz konaklar. Sağdı. Hemmege kestire bir miydi? Bir insandı niyet etedi. İlayim usu insanday bolsun.
Osu insanın yolundan jürsün deyip, mineki bugün Abay ağamızdı bir niyet etken eken, bugünkü balamızga toy iyilerine bir jaksı tileklerinizdi bildirseniz Abay ağa marhamat. Ne kılayımız mine? Balamızdan bugün mine sündet kesu toy eken, sağ kuyusu kudayım ülken jigit bolsun. Ömürcası uzak olsun, mamasının, papasının, atasının, acesinin altında aman yürsün, sağ yürsün, ülkün, azamat olsun Kudayım. Yeni gittim, sündet toylarından aman sağ yürüt, bu ağaylar bəri körü, nesibeti versin. Halkımızın nanı, düzü, suğu köp olsun, elimiz tınış olsun, amanşılık olsun, toydan toyğa uzlaşa verin. Amin. Yeni buna ballardan ötünüş. Көп тойларды басқарғанымда мына жасыл күндер басып кетип атырыпсыз, бала қорқып кетип атырыпты. Сондықтан мына азмас ашайық я. Мыналар естіп атыс па өзі? Ха? Өз 8-денге адам естіпей қалады ғой мені. Кіта ізге қайтын. Мархамат. Саз сәубетлер астында баламыздың сауын кесеміз. Тосауынды кесейін, алашыпты шешейін, құтты болсын талабың сенің. Қол шапалақлар болсын. Тілегім шын көңілмен, тілегім бол өмірде, тосалмасын қадамың сенің. Рахмет. Негізі қосқышы болама деймін мынау. Пагонды алды ағайлар, кім болса да сау болсын. Ләйім алдымызда аман болсын, бір қол шапалақлар болсын. Мінекей той сауғаларын тапсырамыз бүгінгі той иелеріне. Енді алайық енді баламызды әстен аламыз. Мархамат, естелік суретлерге түсіп аламыз бүгінгі той иелерімен біргелікте. Ағаларымызға өз мінеді аршылымызды білдіреміз, мархамат, өз орларына отыруына рұқсат етеміз. Енді мейманларымыз мархамат естелік суреттерге түсіп аламыз. Қала берсе одан соң өз орларымызға отырып алуыңызды өтініш еткен болар едік мейманлардан. Ортаны ашайық я мималлардан өтініш енді. Мына тойымызды ары қарап жалғастыруымыз керек. Солнықтан азмас отырып алайық мималлар. Енді тыңламайды. Кішкене балаларымызды ата-аналар қасларымызға алайық өтініш.
Естелік суретке түсетігін арғы төрде банер тұрыпты. Фото көріп жігітлер. Банер бетке апырайық, я. Тыңлап атқан жоқ ой. Бүгінгі кешемізді жасыл көн ағаларымыз, аналарымыз той иелеріне бір жақсы тілеклерін білдіріп, тойымызды ашық деп жариялады. Айтылған бәрше тілеклер қабыл болсын дей отырып, кешеміздің саз сөйбетлеріне нөбетті бермекшіміз. Марқамат ортамызға ажайып милли ансамбль қызлары, Айзия ансамбль қызларын ортаға мұрат етеміз. Марқамат, кеттік маэстро. Sallaniye biz mojuva bilen kel Hamza kalkıp naz bilen kolun sala sala gel Toz gibi tülleniyem söyle şirin tilge kel Kızıl güldü aşılıyım söyle şirin tilge kel Güldün zavrın özlesin bir garip bülbül ekel Bilekel, bilekel yar bilekel Biz sen yüzünü görüyeb kıya kıya bakarsan Altın gümüş sen öpsen Delgerden go takarsan Evet ki git ki bas kusup canım Duvut kayı yakarsan Tutturmazsan turkursam Kıya şölge çıkarsan Albay bulgam şakırsam Sultanım sen kolga gel Kolga gel, kolga gel yar kolga gel Takat kalmaz senin diye Yavra gözüm düşken diye Körsem Şemaliyen gözlerim hamaz kanda Sen öder ağustunda bülbüller sayraz kanda Rızalar bak hakiri kariler oynaz kanda Olsam garip aşık ben Sen şaksanem boğla gel Boğla gel, boğla gel yar boğla gel Қол шапалақлар болсын әзіздер Марқама жаныды сазларымыз, сөйбетлерімізді, тойымызға келген бәрше той меймаларымыз құрметтеріне анам өтеміз, тойлар тойлар құласа берсін дейміз. Қанекей Марқама да жайып сазларымызды келген бәрше меймаларымыз құрметіне лирикалық қосықтарымыздан бүгінгі тойымыздың сазларына анам өтеміз. Марқама.
toylar oğun bolsun deymiz maneki. Şavcasıl bağlarda kızıl güllerde Nüküs köşesinde jaktı nurlanı Bağda jaslar sayralam jürma sayram Onda köründeydi o benim süygene Bağda jaslar sayralam jürma sayram Deyimiz soylar, toylar kulası versin marhum ajana dayı kosuklarımızdı. Barşı yaşlıgın, haba jengilerimiz, ağalarımızın hürmetlerinde. Ajayıp sazlarımızda jana devam etirimiz. Marhum a, toylar oğun bolsun. Taşkı dese darhol, sede yeske. Менің жігіт уақытым ей, сенің қыз уақытым Тура самолеттан төстімді кеште Жатақ жайыңызың ау, есігін қақтым Менің жігіт уақытым ей, сенің қыз уақытым Менің жігіт уақытым ей, сенің қыз уақытым Күлшанда Şalgam bir taza güldey Şıraya şıraya Kuskan ekensem Kıyın koluna o tüske Asrandı büldey
yetekine yav geri verdim mi? Benim çıkıt vaktim ey senin kız vakti. Benim çıkıt vaktim ey senin kız vakti. Toylar oldasın, hoş geldiniz mimarlar. Gitti kulusası köşene boyla. Ünsüz ki yatırımıza yesle koyarsa. Canım ayçi ki ya dursan oyla. Yerde uşrasamıza kaycede kaşa. Benim çıgıt vaktim ey senin kız vakti. Benim çıgıt vaktim ey senin kız vaktin. Tavustay taranga özbe kızları. Dostluk azetler av kursetim ağır. Yeski dostlarımday külüsü barı. Dostur kan, benim şikayet vaktim ey senin kız vaktin. Benim şikayet vaktim ey senin kız vaktin. Menin jigit vaqtim ey senin kız vaqtim. Menin jigit vaqtim ey senin kız vaqtim. Menin jigit vaqtim senin kız vaqtim. Salam adal deyimiz. Toylar, toylar kulası versin. Can adayı kosuklarımızın marhumat. Verşe toy mimarlarının hürmetlerine nametemiz. Sultanbek toyhanasına hoş gelipsizler deyimiz azizler. Abay ağamızın hürmetlerine kanık.
Rahmet. Rahmet. Hürmetli mimarlar, aziz sonaklar, yine bir mertebe berçe mimarlarımızga toylar kutlu berek bolsun. Yine de men ortağa bugünkü toy iyelerine bir jaksı tileklerim bildiru uşun toy iyelere kabıl ağamızdın bir katar kolektiplesmineki dostların ustazların ortağa mürat etpekşimiz. Ekonomika fakültetinden kelgen bir katar ustaz ağalarımızda apalarımızda ortağa mürat etsek toy iyelerine bir jaksı tileklerim bildiredi odan son yine de oyun zauklarımızda arğırap jalgastıramız. Kelemiz marhamat ustaz apalarımızda ağalarımızda ortağa mürat etemiz. Kelin, rahmet. Hoş kepsiz. Toylar kutlu mübarek bolsun. Marhamat bugünkü toy iyelerinin bir şahsı tileklerinizde bildirseniz. Assalamu alaikum, hürmetli bugün toyga kelgen jamaat. Eñ aldıminen hammesi ulustun ulu ayı bolgan Ramazan ayı menen şın jürekimden kutluklayman. Soğan memizde orazadan orazağa aman sau jetire bersin. Mine bugün bizim kollektivde isleytuğun ekonomika fakültetinde Kabıl Seytimbet'tin üyinde ülken bir bakıt. Sebebi ullardı ösürüp, solardan bir aklık körü, şaulık körü, bu ülken bakıt. Sonu için mine Mehri ekeuñizge Kudayım so aklığınız ülken jigit bolsın. So bizlerdey profesör derecesine iyi bolsın. Kudayım ilim şığında elesin, jaña pagon alıp dep atırsız. İşki işler ministre derecesine jetsin. Sonu için sizge eñ aldıminen eñ jaksı tilekler kabıl. Ilimi jumıslarda tabıslar tezirek jaklap şıkkaysın. Kabıl bugünkü Mehri berip atkan toylarıñız oñ bolsun. Da balaңыз сондай бир бақытлы, тақтлы, дәулетлі, ырысқы несібелі жігіт болсын. Һәм менің мына осы бүгінгі Рамазан айындағы айт байрамдармен һәм мені құттықлаймын Құдайым ша, һәм менің үйімде сондай жақсы ниеттер көп болсын. Тойларыңыз тойлар қаласын. Қабыл ағам не бүгінгі нәрестеміз Құдайым үлкен жігіт болсын. Сол бүгінгі сілеп атырған әмелеріңіз оң болсын Құдайым. Ертең сүннет тойы, папк той, оқа барған үлкен оқуларға көрген тойынан бірге көре берейік. Жақсы күніңіз көп болсын. Мына Рамазан нелерім құтлы болсын һәммеге. Кішкентай сауғамыз бар еді баламызға. Ізі көбілт болсын. Рахмет, мархамат қол шапалақлар астында бүгінгі той иелеріне той сауғаларын тапсырамыз. Ағаларымыздан, аналарымыздан айтқан тілектері Алла Тағала дәргайында қабыл болсын. Мархамат естелік суреттерге түсеміз. Енді ағайынлар және де бір ажайып күтілмеген сауғаны тапсыру үшін бүгінгі той иелері Мехрибан апамызды, Құдағай апамыз, Рая апамызды ортаға келуін өтініш еткен болар едім. Осы инсандар үшін бір ажайып күтілмеген сауға даярланған. Мархамат, Мехрибан апа, келің. Құдағай апамыз қайықта. Рая апамыз, Құдағай апамыз. Отырып алайық, я. Келін. Келін. Мехри ғана апа, келін. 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 Құрметлі мейманлар, әзіз қонақлар. Мен бұл инсанларды ортаға шақырғандағы мақсатым осы инсанлардың арқасында бақытлы жастарымыз дүнияға келді. Камалға ер жетіп, мінекей шаңырақ деген ұлы дәргайға қадем басты. Осы инсанлардың арқасында ақлықлар дүнияға келді ағайынлар. Жәннет аналар аяғы астында дейді. Жәннеттің есігін әкеге теңейді. Ана деген сөз үш әріптен ібарат.
Bırak sol şarıptın astında kança maşakat, kança terbiye, kança bilim jatkanın tek usu insanların özleri biledi. Mine bugün siz dünyaya keltirgen ullarınız, kızlarınız, sizler üçün bir acayip minnetdarlık hesabında sauga tayırlagan. Tabıslarım tek sen arkalı. Alğız aldım tek sen arkalı. Sen tavumsan süyür arkamdı. Ana canım barına şükür. Ullarınız, kızlarınız sizler üçün sauga tayırlagan. Marhamat azizler, kol şapalaklar astında bugünkü toy iyilerin ortağa mürat etemiz. Tavuslarım teksin arkalı, alğıs aldım teksin arkalı. Sen tavumsan süyer arkamdı. Ana canım barına şükür. Anam dep jaz tükkeler azba. Bauruğum bop şükkeler azba. Mehir kurmi ötkeler azba. Ana canım barına şükür. Bağışlaydı kanatlı sezim. Balam degen bir ağız sözün. Baylığımda, baktımda özün. Ana canım, barına şükür. Ana canım barına şükür. Aytsam da az kançama rahmet. Ana canım barına şükür. Bağışlaydı kanatlı sezim. Balam degen bir ağız sözün. Baylığımda baktımda özün. Ana canım barına şükür. Atanalarımızga bir kol şapalaklar bolsun. Hey adamzat, ketpe hasige. Ömür kısqa, tutqu yesinde. Qosığımın mudda hasede. Analardın barına. Rahmet, rahmet. Vay bu ortağınızga tek bir yolka gerek boldu. Rahmet. Aldımızda sunday Asqar Tau ata analarımız sağ salamat bolsun azizler. Usu insanlar sağ eken. Elimiz tınış, şağırağımız kuanışqa toladı. Baylığımız bolğan ata analarımızğa jene bir marte kol şapalaklar bolsun. Rahmet. Endi öz orlarıñızğa barıp oturuğa ruxsat etemiz. Mimanlarımız öz orlarımızğa oturup alsaq jene de ortağa ajayıp şau ansambl kızları Айзия ансамбл қызларын ортаға мұрат етеміз. Мархамат кішкене балалар азмас қашып тұрамыз. Ортамызда ажайып қызларымызға нәубетті береміз. Мархамат. Аял заты башыңға чықмақ үшін қайт қойлар. Narsa kerak bo'lsa shirin bo'p ketar choylar. Ayol zoti boshinga chiqmoq uchun payt qo'ylar. Qimmat ko'ylak kerak bo'lsa shirin bo'p ketar choylar. Holatimni bildisang, jonim sabr qil desang, aytganingga ko'rmaydi. Qoshlarini kir olib, ostonada turmalib, oh asabingni o'ynaydi. Yarım ketaman dedim, ketkazganib qo'ymayman. Yo'llarga chim bosib o'tkazganib qo'ymayman. Muhabbatim baxtim o'zing, sen ko'nglim yagonasi. Yo'q urush
aşıp tez yer aşıp yürüp mızda orası. Ne oldu deyip tinçlik vermez bunda ama holen var. Ota uyga sığmaysan ay tek tula bolan bor. Kuna kuşna kelin keçek ilu alam kolan bor. Ota uyga sığmaysan ay tek tula bolan bor. Kuru hatun urışı, kakarama kuruşu, atlatırma alin deney. Üç dört günlük matanı deyip kalp almet çalin deney. Rahmet, kol şapalaklar bolsun. Şimdi bugünkü toyumuz kişkini balığa arnalgan toy bolganlıktan buna ballarga alıp gelingen savgalar var ekin. Hem mi mayda bala gelin men kasıma. Kim o birinci kese soğan savga veremen. Tak, boyu ülkeler artında duramız, boyu kişkentaylar altına ötemiz. Gelin. Kani? Gelin. Menin kasıma kegen ballarga veremen padarkı. Kime altında dura belki. Namanda tur, maladez, tak, Usmanda tur, selekte me artına utemiz, kelim. Buna tur raddumdan kegin qobna, apardan kishkatay. Apke, hemme menin qasıma kegin ballarga beremen padarkı. Oh, oh, kim apamız, ke, padarkı berjib bereyin. Ke. Kel, ma padarkı beremen, kononoyin ke. Kel, Usmanda tur, padarkı verime. Hemme birbirlerinizin kolunuzu ustap durun. Hani kollarınızı usta. Kel. Oy, oma bir şeyde detsata şıkkap koymadın mı? Kel. Mına kimdin zapçası? Alın. Biz o çöret verime padarkı. Yak, alıp kete verin değil mi? Yak, mına o ama kim? Ses, ajiye koy, rahmet. Rahmet maestro. Oluma, olumağa rahmet. Maestro, rahmet maestro. Şimdi mınanday, men bir sonday tamadıman, sizler oturmasanız uluma baslamayman. Ya men hayran kalaman da. Mana ballardı ortağa jibiret, kir işke. Ya jıla jibiret, bosa aldın abi otur gani. Otur. Sestra sen bağına men baslağalı bir kasımdan çıkpaysan o. Otur, kim sestra, siz oturun, gani oturun. Мен мына тойды үйрет алмай атырманда халқымызға не балалардан қиналмаймыз біздер той басқарғанда мына ата-аналардан қиналамыз айтып атсам ба апа сізге енді соны алып тұрым деймін сол бір баланың кесірі азы көп адамға тиіп тұрады соңғысын айтып атырман енді мына манда кімнің ақылығы бар кімнің шаулығы бар менің хабарым жоқ ярым сағат уақыт беремін арқайын ауқатланып алын. Өсе күрін, өткен отырыс бақты айтын, еплеп 20 минут ұстап тұраламан мұналарды. Рас айтып атырман, ауқатланып алын, сөйлесіп алын. Так, мынандай, хазыр бір ойын ойнаймыз. Әке маған бер, мына подаркіні әпет тұр. Соманда тұрамыз, ашып тұрын. Мынаның ішінде подаркі көп, ең бірінші орынға беретін подаркі, телефон бар. Хәмме жақын тұрамыз кәне. Хәмме бір жерге үймелесіп тұрамыз ке. Бір ойын ойнаймыз. Бұл ойынның аты кім расын айтса, соған сауға беремен. Бола ма? Тек расын айтсаңыз болды, сауға беремен.
Bırak birinci olup, men deyip kol götürüp aytıp kalu gerek. Kim o birinci aytsa, soğan sauğa beremen. Tak, sorau. Kim mamasın jaqsı köredi? Maladis. Kördün mü? Mına bala birinci köterdi. Kördün mü? Kim o birinci köterse, soğan sauğa bere beremen. Men de sauğa köp. Şanana bir kurşağan berin. Kim mırasın aytsa, soğan sauğa beremen. Kim papasın jaqsı köredi? Maladis. Mına qaram bile, mına bala birinci ma. Usta. Tak, rasın aytsanız bere beremen. Kimnin papası kızlarmen jüredi? Mine, papan kızlarmen jüreme? Ava. Maladis. Şapalak bolsun. Men aytıp atırman, rasın aytsa sauğa bere beremen. Aneki. Tak, kimnin kola içkisi kep türttü? Ma, gördün mü? Anne, gene bir sauğa ber, bir topta ber jiber kaneki. Tak, kimnin maması araqtı köp içedi? Ke. Mama araqtı köp içe mi? A-a. Onu ne sen birinci köterdin? O da tür hani aldağan bolsan. Rasını aytsanız, kimnin banan jegisi kep türttü? Ma, mala, mına bala birinci köterdi. Kim o tünde seyip çıkadı? O sen birki sen uyat koy sen koya birinci. Abke maladis ya. Maladis. Şene bir sauğa ber jiber tak. Tak. Kim o mektepte beske okuydu? O maladis. Kim o tort jegisi kep türttü? Maladis. Sen jegin kep türpa tort? Maladis. Kimnin papası mamasından korkadı? Seni yarımdan kayttı o çotu. Kolun yarımdan kayttı o. Korkama? Maladis ma. Yak deydi. Şimdi mınanday hazır. Olama atlar bir katarda turamız kaneki. Bir katarda turamız. Atlarınızı sorayman. Ülkeygende kim bol atınızda aytas. Yakşıma. Tak sen atın kim o? Gülasen. Gülasen. Maladis. Neşege çıktın? Neşege çıktın sen? Neşte. Üçke. Ülkeygende kim bolasan? Ülkeysen kim bolasan? Vay, o bunu basqa ötetin jer ma? Al, ülkeygende sen atın kim o? Yok. Ke. Endi tak, sen atın? O bunu padarkı bermeyim mi? Sen atın kim? Nursultan. Neşege çıktın? Sekizge. Maladis. Jaqsı köretin kızın bar ma? Жақсы көретін қызың бар ма? Ала. Маладес, берген сен. Оо. Аты кім о? Нұрсұлтан. Жақсы көретін қызыңның аты Нұрсұлтан ба? Яқ. Оу, жақсы көретін қызыңның аты кім о? Набиева Айдана. Айдана дейді. Маладес. Егер шанс болса үйленесің бе? Ала. Маладес. Ол шапалақлар. Үлкейгенде кім боласың? Ülkeysen kim bolasan? Saldat. Saldat deydi. Bir kol şapalaklar bolsun, vatan korgayman deydi. Kele. Sen bergeş, sen bağınadan ber birevlege külüp tursan oqağan sal. Atın kim o? Amir. Neşege çıktın? Sekiz. Sekiz. Ana oñ şaşılıp ketti onda. Al kaneki Amir. Sekiz. Ülkeygende kim bolasan? Futbolist. Futbolist deydi. Bir kol şapalaklar bolsun. Kerek bizlerge futbolist. Tak. Нешінші классың? 2. Математикадан қалай оқисың? Нормально. Нормально болғанда нешеге оқисың? 5. Сұрау берсең бола ма? Білмеймін. Маладес ке. Ке. Сен атың кім? Шақсанем. Шақсанем. Нешеге шықтың? Мен бәдім 10-ға. Ой, бұл сен қо. Сен мен сөйлесіп тұрған екенмін қо. 10-ға. Нешінші классың? 4. Төртінші класс. Налардың арасында не қып жүрсең? Ойнауға. Ойнауға дейді. Математикадан қалай оқисың? Жақсы. Нешеге нешені қоссаң білесің бе? Ауа. Так, сұрау берсем? Жауап айтаман. Нешеге оқисың математикадан? Беске. Беске оқисың, я? Жетіге үшті қос. Он. Дұрыс! Жетіге үшті қоссаң он. Аке, бір сауға берген әке. Дұрыс. Аке, жақсы. Мынау саған неке. Так, сен атың кім? Мен қакел. Сен атың кім о? Жасур. Жасур.
Mala üylendin be? Tasın. Yak, üylendin be? Üşke çıktım. Ya, üşke çıktım de. Ülkegende kim bolasan? Altıga. Kim? Altıga. Ülkegende altıga çıkasan ba? Maladesi, kol şapalaklar bolsun. Mınav, men bap, meni baplap tuttu o. Gel, kim? Kim Abdullah Can? Kim berge? Abdullah Can. Tak, atın kim o? Allah'ım bergen. Allah'ım bergen. Neşege çıktın? Sütüge. Neşe? Üşke. Üşke. Üylendin be? Ava. Mala. Bala şağa bar mı? Ava. Mala des. Bala şağan neşev? Tütüv. Tütüv. Mala des. Dürüz. Hazır biru uspet etpizsen biru ne? Aki ana törtüv boğandan kez sana ansat emes. Şene bir onçık beremen. Молодец. Егер шанс болса, нешеу қыласаң бала шағаны? Төрт. Дұрыс. Мынауын қайтайын деп тұрған жоқ. Мынаған қарап мен терлеп кеттім ғой. Ке берге. Сен күліп тұрсаң ғой бағын адам бе, уақағансап. Ал сен атың? Алина. Нешеге шықтың? 10. Нешінші класс? 4. Математикадан қалай оқисың? Жақсы. 4-ке 3-ті қос. 7. Молодец. Приветтің орысшасы? Привет. Молодец. Қол шапалақлар болсын. Әке бір сауға. Молодец. На төртеу бар ма? Мен ядымда қалдың сен. Кел. Сенің атың? Руслан. Нешеге шықтың? 6. Үлкейгенде кім боласың? Қосықшы. Қандай қосықтан білесің? Бір қосық білесің бе? Ке, қанеке, бір қосық айтып берің, қанеке, қосықшы боламын дейді. Бір қосық айт, қанеке, егер қосықшы болатын болсаң, шапалақ ұрады әмесі. Байлық тола даласы, ілім паслар қаласы, қосық айтып елімні, менде емей баласы. Молодец, қол шапалақлары болсын. Молодец, әке қосықшыға. Қосықшыға дамас керек. Мына қосықшыға. Енді мына балалардың барлығы келсін мен қасыма. Хәмме майда бала келеміз. Мына төрге қарап келеміз. Сауғалардан алып келейік. Қала берсе, мына бүгінгі Бексұлтан баламызға арналған тортларды таярлаймыз. Ата-аналары келеміз. Тортты біргелікте балаларымен кесеміз. Одан соң мұтпейлім қаһармандарын ортаға мұрат етеміз. Келеміз ата-аналары. Нұрсұлтан әмде Нігар, келеміз, сіздер үшін арнайы таярланған тортларды кесеміз, шағамыз. Келің мархамат, тортларды кесеміз. Қаш тұрың мұна балалар енді, кіте азмас, қашың. Ана шағаты ғын ұзатлары болса, келеміз тортты, ажай бір сазлар астында тортларды кесеміз. Екіміз кел мұна балалар, тортты кесеміз, одан кейін ана балаларға бірімлеп беріп тұрың ананы. Şirin doyum koyuş bir, şirin doyum. Tak. Tortlarda tayarlayımız. Mineki usu balamızdan ömrü baktı. Tahta usu tortlardayı mazalı şiirin bulun tilev kalamız. Marhamat acayip sazlar astında balamızga arnalgan torttı kesemiz. Kol şapa.
Jene de usunday ballarımızdan kuanışlı künlerinde kizmette jürgen ajayıp mutfilim kaharmanları var. Ortamızga hemme maydaballar berman karayımız. Disney Nukus ajayıp mutfilim kaharmanların ajayıp sazlar astında mırat etemiz. Marhamat tayin bolsa kettik maestro. This hit that ice cold Michelle fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Styling, wilding, living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm so high. Call the police and a fireman. I'm too hot. Like a dragon, wanna retire, man. I'm too hot. Just see my name, you know who I am. I'm too hot. Am I bad about that money? Break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Cause Uptown Funk gon' give it to you. Cause Uptown Funk gon' give it to you. Cause Uptown Funk gon' give it to you. Saturday night, we in the spot. Just watch. Oh yeah. 기술보단 예술이 I love it. 실력보단 매력이 I love it. 품격보단 파격이 I love it. 사치보단 가치가 좋아 I love it. 자신을 love it. 여러분도 love it. 앞이 양옆 사람들 I love you so much. 남 걱정의 점은 짜셨냐? 네 시방밥은 짜셨냐? 생선을 먹을 땐 가시발라 먹어. 수박을 먹을 때는 시발라 먹어. 날 좋아하는 분들 내 사랑 먹어. 욕하고 모욕하고 그랬다 카드라 가는 분들 모여 이건 안 먹어. I love it, I love it, I love it, oh yeah. I love it, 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 I love it. 만사가 다 오케이야 어쩔시고 엉해야. Gentlemen, I'm a
Father Gentleman. Rahmet. Hol şapalaklar bolsun aizler. Demek hürmetli mimarlar, aziz konaklar. Jene de bugün mirinki Kabıl ağamızdın acabası Sara apamızdı ortağa keluğunu ötüş etken bolar edik. Bugün anamızdın tulgan günleri. Bir kol şapalaklar bolsun. Kelin anajan. Kelin Sara apa. Kabıl ağamızdın mirinki acabası. Kabıl ağa. Toy iyesi. Mekri apa kelin. Kelin marhamat. Al. Buna ajapamız Sara bugün mine bir kem albısqa çıkıp atırıptı. Kudayım so, jasınız kutlu bolsun. Kudayım so, jasınızğa baxtlı, quanışlı, jaslar qosıla bergey. Jezdemiz şalğas menen birge, qızlardın, aqlıqlardın, şauluqlardın mine Kuda qalese jetip atırıpsız. Solardın hämme jetiskenligin, quanışların ekeuiñiz teñ turıp teñ körgeyiz. Hämme uaqta so, quanğan ağında tuısqalar qasıñdan tabılatın bolayıq. Kudayım so, retsiz jamalıq körmegeysen. Mına tuısqanşılığımızdın Barlığına mın katle şükür deymen, Kudayımsa usumna oraza hayta her bir şağaraqqa ağız birşilik, densaulıq, bir her bir şağaraqqa toy tileymen. Kudayımsa körgenimiz jaqsılıq bolğay, usunda en kemi şaşu bolğay, besik şaşu. Mine bugün bizim qabıl meyen Mehridin birinci aqlığı, sonun birge şıqqanın tısau keskeni, mineki hämmemiz bayramlap atırmız. Kudayımsa ülken azamat jigit bolsun. Kudayımsa Bağana aytıp atır atasında ilimpaz bolsun dep. Kudayım so bağana pagonda alıp atırttı. So keleşekte el qorğaytığın ülken bir minister general jigit bolsun. Kudayım so endigi şaşu mına şillehanada bizim Boran menen Lizan üyinde bolsun. Mına şillehanada tilep atırmız oraza hayta. Kudayım so senin üyine de şaşuğa barğaymız. Al jasına jas qosılsın. Ajapa akemden keyin adamsız qo bar bir. Akemden kiyin bizlerge jas üken boyu jürgensiz. Bizler de toru jolga baslap jürgensiz. Hämişe aldımızda jas ülkenimiz bolıp, maslahatçımız bolıp, jürbügez Kudayım jasınızga jas qosılsın. Hajı ana boğayız, hajı anağa boğsa, jañağa teberik qollanısta alıp nasip etsin bize. Tuğan gülleriñizbin. Rahmet, kol şapalaklar bolsun. Layım anamızdın jasına Allah Talanın bergen jasları qosılğay. Marhamat, tuusqanlar bir şaqqanlıq menen estelik suretlerge tüsüp alsaq odan soñ Kuda kudağaydı ortağa keluğunu ötüş etemiz. Murunduk atası, murunduk anasın. Bahtiyar ağamızdı, Raya apamızdı ortağa keluğunu ötüş etken bolar edik. Murunduk atasın, murunduk anasın. Мына сүрөттүн ичине өзүң тоо болома деген шиендик жыл келеди го. Со. Рахмет. Рахмет. Туусканларга өз минидарчылыгыбызды билдиребиз. Мархамат өз орларыңызга отуруп алың. Энди Куда агабызды, Кудагай апабызды келүүнү өтүнүш этебиз. Бактияр ага. Келин, Рая апа, Кудагай апамыз. Бүгүнкү той ээлерине мынакей бир жакшы тилектерин билдирип, сауга сенемлери болсо, маселен, Усманда агайын туусканлардын барлыгында тапшырууну өтүштөбүз. Келебиз Кудагай апа. Келин Кудага.
kelin. Hoş kepsiz. Salamu aleykum. Rahima atlı mülki Kazakistan Respublikası'ndan gelip oturan mimanımızı da ortağa kelimini ötünç etemiz. Hoş kepsiz. Toylar kutlu mübarek bolsun. Markamat bugünkü toy üyelerine kala berse aklınızga degen bir jaksı tileklerinizdi bildirseniz markamat. Assalamu aleyküm, toyşı kavim, jene kuda kudagaylar. Bugün mine bizlerden baktılı günlerimizden biri de bir hesaplasak boladı. Sebebi Beksustan balamızın az bir jasqa tolu toyu, soğ kesu, şaşu toyu, kutlu muharek bolsun ermemizge. Beksustan balamızga tilerimiz ülken azamat bolup jetilsin. Bir jasın Beksultan, bir jasın kutlu olsun Beksultan balam. Sen üçün künde toy, künde tamaşa. Bir jasqa toldu degen son, kuanıp bärimizde keldik bugün. Äke şeşen özünde erkeletsin. Erkelikten dege olar kötermesin. Denin soğ bol, uzak ömür jasa. Seninki izinden Gülayimdey batır kız gelsin. Sol Beksultan balamızga tilerim sol kasqırdın kayratın, arslanın aybatın, tulpardın saklığın, bürküttün kralığın bersin. Solar tilerim. Kuda kalesi mına hemen jaksılıklar aytıp atır o, bär kabul bolsun Ramazan ayında. Tilekleriz biz bärinizge. Toyş kavımının üyinde de şaŋırağın üstünde qoŋuş güller Allah taala nesip etsin. Со балалар бақытлы болсын. Мына құдағайлардың тойлары тойға ұласын. Сонда қоныш күндер һәм шаңқа сондай несіп ете берсін. Бірінші Алла, екінші ата-бабаларымыз қолласын. Со айтқан тілегімді Алла Тала со Рамазан айында қабыл етке. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Сондай тойларда қоныш күндерде ұшырасу Алла Тала несіп ет, ойнап күліп жүре берейік. Тойлар құтлы болсын. Rahmet, qabıl ağa, kelin, sizden bir mimanlarga degen mineke, quda tamırlarga degen bir jaksı tileklerinizdi bildirseniz. Assalamu aleykum, hürmetli toy mimanları. Bugün bizim şaŋırağımızda aklığımız Beksultan balamızdan bir jasqa tolu hem tusaw kesu toyuna hemme jemaat jem bolup jinalıp otkan ekensiz barlığınız söz jaksı tilek tilep atırsızlar. Rahmet hemmeñizge, kewilleriñizge bersin. Мінекей со ақлық балама үлкен өмір жас тілеймін, үлкен азамат болсын, ел сүйген, халқы сүйген бір азамат жігіт болсын. Мінекей со ұзақ-ұзақтардан келіп жатыпты мейманлар, барлығына шын көңілден рахмет білдіремін. Құдайым со сондай тойлар һәм жерде отырған шаңырақтардың һәммесінің үйлерінде шаңырақтарында бола берсін. Рахмет. Рахмет. Мұрындық атасы, хош келіпсіз. Мархамат бір жақсы тілеклеріңізді білдіріңіз. Ал құрметті меймандар, һәммеге той оң бола берсін. Со нөөдейді басып отқан қадемлері гүл бітсін. Со өмір жасы ұзақ болсын, алдыңызда қадал қызмет етсін. Со һәмеше нөөдейді кейінгі сүннет тойларында сөйтіп қызметте жүре беру несіп етсін. Келін мархамат Құдағай апамыз. Ассалому алейкум, қадірдан қонақлар. Мына бүгінгі той, тойымыздың себепшісі мына Бексұлтан баламыздың қос тойы, бір жасқа толуы, сосын тұсау кесер тойы. Осы баламыз бақытты бала болсын. Ата-анасының алдында, апа атасының алдында бір бақытты жігіт болғай. Солардың жақсы күндерін, қуанышты күндерін көру несіп еткей. Мына Рамазан айына тура келіп тұр. Осы кім не тілесе тілектері бәрі қабыл болып, осы балаға тілеген тілектері Алла дәрегінде қабыл етсін. Сол шаңыраққа бақыт тілеймін, ауыз біршілік тілеймін. Сол ұл-қыздарымыздың алдында ата-аналары аман болып тойлап жүре берейік. Өзім сатылдым. Ай, вай, қайтып. Айтайын, шешін. Мына Бекетай бабамыздың өмірі жасы ұзақ болсын. Қанша айтсаң да аз дейді, көп болмайды. Ата-анамның туысқан туғандарының алдында аман болсын. Денсаулығы бекем болсын. Әне уақытта біздерді жарқын болып, біз адамат болып жеттік. Соның қызығын сен көрдің. Тойдарың және тойға ұлата берге, қызықтарын да жүре берге шақыла. Бүгінгі мына құда құдағай беріп жатқан тойларыңыз құтты болсын, оңнан болсын.
Осындай немере, кішкентай немере балаңыз үлкен жігіт болып өссін, азамат болсын, ден сау болсын, мамасы папасы да бақытты болсын, өмір жасы ұзақ болсын. Сол осында сіздің балдарының қызығын көре беріңіз. Естіп отыр ма? Балдарыңыздың қызығын көре беріңіз. Осында шаңырақта осы тойға келіп жиналып отқан қауым кісілердің ағайын тума, жора жолдастарының бәріне де осындай шаңырақтарында той болсын деймін. Құда құдағай осындай жарқырап, күліп, ойнап, балаларының алдында жүре біреген тілектеспін. Келсек осындай тойға келейік, осындай тойға келіп, қуаныш менен өте берсін деймін. Сіз айттың? Асынас. Патиясын бересің, айт, бол тез. Асынасын, асына, берекен біз басына. Аман болсын атана, достарын қасына. Аумин. Бүгінгі мінеке ұлы той, баламның баласы, Бек Сұлтанның бір жасқа толған күні. Құдайым үлкен азамат болсын, алдымызда аман болсын. Ақлықларымның ең басы болсын. Ізінде Құдайым өбірлі-шүбірлі болып, ақлықларым көп болсын. На кеп отқан достар, ағайын туғанлар, коллективімен бәрім құрдасылар, қоңсы достарым, һәммеңіз аман болын, қуанышымызды бөлісіп келіп отырғаныңызға. Құдайым, не балам со жеті мемлекеттің тілін білетін ғой, бір алым жігіт болсын. Міне күнің міне үлкен жасыл көлдер тос айтып отыр, соларың бәрі қабыл болсын. Ассаламу алейкум, құрметті қонақлар. Ажаға айшпа, міне беріп отырған тойлар оң болсын. Нигар, Нұрсұлтан, өсіріп атырған үсі Бек Сұлтан жігітіміздің өмір жасы ұзақ боп, Алланың берген жасын мазмұнлы өмір сүргей. Осы ораза айында той беру несіп етіп атырыпты. Со перзентлік парызын орылап сізлерді, атанасын қарш сапарларына апарып, оған жігіт болсын. Ел қызметіндегі бір дәулетлі жігіт болуын тілеймін. Рахмет, бәрші айтылған тілекілер әләйім Алла Тала дәргайында қабыл болсын. Күйеу жүз жылық, құда мың жылық дейді. Әләйім құрған құдашылығыңыз мәңгілік болсын дейміз. Енді бүгінгі құда тәрептен келген баламызға арналған сауғылар бар екен. Бәрші миманларымыз мархамат сауғыларын тапсырамыз. Қала берсе, кешеміздің әзіз миманы, еліміздің сүйіклі перзенті, страдамыздың әжайып уәкілдерінің бірі, Қарақалпақстан Республикасына қызмет көрсеткен артист Сарбназ Анақұловаға нәубетті береміз. Мархамат, мархамат, той сауғыларын тапсырамыз. Ассаламу алейкум. Бек Сұлтан баламыздың өмір жасы ұзақ болсын. Қане шашу қосығымыз Бек Сұлтан үшін. Қош келдің бұл әлемге, құтлы өмір қадемге. Деп яш ұлы бөпеге, шашу шашар әжелер. Шашу шашар аталар, шашу шашар әжелер. Шашу шашар аталар, шашу шашар әжелер. Шашу шашар атан.
шашу шашар әжелер. Şu şaşar acilir. Және де қосықларымызды дауам еттіреміз. Сәңкібайлар шаңарағатынан, Фархат ағамыз, Сәмир апамыздың шаңарағатынан. Мархама. Жазы жоқ
Musa sohbetlerimizi devam ettiremiz merhamet. İlvira'nın hürmetlerine merhamet. Ciğerine İlvira'nın adından kan ayışamız. Özledim, ne oylardı gözledim, oldu yendi.
Şanlı Markaman sohbetlerimiz, Şımbaylı mimarlarımız, Rinat Ağa Sarmına safamızın hürmetine kanı kim var mı? Şımbay'dan, Kamsarık'tan gelgen abamız abamızın adına. Bu sen işin o sebe doydun, sen işin kırdaşım ıdni buldum, ıdni buldum. Çok teme körüktüm, süyüktüm desem, kasınma gelsin, şanınma desem, süyüktüm desem. Jayğana söyle, janına barsam kalay gitedi, ademi bile. Hangimi salsam üydüp büydüp mağan kide. Jıltır güyle, şarası büstüne kutaşam oşni. Jayğana söyle, janına barsam kalay gitedi, ademi bile. Hangimi salsam üydüp büydüp mağan kide. Если ты хочешь, сахина куплю, сахина куплю. Худаша оңаша сөзім басаған, сүйемін өзіңді құлақ салмаған, сен шымаған. Жылтыр көйле, жарасы бүстіңі худаша мұшты жайғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді, әдемі биле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған кейде. Rahmet aysler, oynan ayak kollarınız da olmasın deyimiz. Jene de bärşe mimallarımız, öz orlarımızga oturbalımızda ötünç etken bolar edik. Bärşe mimallarımız dikkatin monitorga karatuğunu ötünç etemiz. Endigi nöbetimiz bugünkü toy iyeler üşün arnaya tayırlangan ajayip foto slaytka nöbeti bermekşimiz. Odan son oyun zauklarımızda arqarap jalgastıramız. Marhamat dikkatlarınızda monitorga karatamız. Endigi nöbetimiz bugünkü toy iyeler üşün arnalgan ajayip foto slaytka. Demek tayin bolsa kettik. Послал. Живу отныне я тобой. Ты озаряешь жизнь мою и наполняешь красотой. Я без ума тебя люблю, любовью чистой и святой. Ты мой сынок, моя награда и любовь. Ты мой сынок, моя навек родная кровь. За тебя отдать жизнь свою готов. Ты мой сынок, моя награда и любовь. Ты мой сынок, моя навек родная кровь. Тебя, сыночек, люблю я очень. Я за тебя отдать жизнь.
uzak. Унасак не с тобой черты. Благодарю я небеса за то, что у меня есть ты. Я научу тебя, сынок, чему отец учил меня. Хочу, чтоб я гордиться мог всегда, родной мой, за тебя. Ты мой сынок, моя награда и любовь. Ты мой сынок, моя навек родная кровь. Тебя, сыночек, люблю я очень. Я за тебя отдать жизнь свою готов. Ты мой сынок, моя награда и любовь. Ты мой сынок, моя навек родная кровь. Тебя, сыночек, люблю я очень. Я за тебя отдать жизнь свою готов. Награда и любовь. Ты мой сынок, моя навек родная кровь. Тебя, сыночек, люблю я очень. Я за тебя отдать и жизнь свою готов. Ты мой сынок, моя награда и любовь. Ты мой сынок, моя навек родная кровь. Тебя, сыночек, люблю я очень. Я за тебя отдать и жизнь свою готов. Рахмет, қол шапалақлар болсын әзіздер. Ләйім Бек Сұлтан баламыз халқымызға, елімізге белгілі бір ұлы азамат жігіт болып жетелесін дейміз. Демек, және де бәрше мейманларымызды ортамызға, ойын зоқларымызға мұрат етеміз. Тойлар, тойларға Алла сұқай дей отырып, және де әжайып саз сәубетлерімізге мұрат етеміз. Мархамат, кеттік маэстро. Бәрше тусқаларының үрметіне жайып саз сөйбетлеріміз бар қамар. Белые розы тербеткен биялаңы, жатунов сүйген ол гүлдер қияланы. Ал менің сүйген аруым қызыл раушан. Гүлім әсем раушан. Жанымды менің жаулаған қызыл раушан. Бақытқа сені бағдарым қызым болсаң. Өзіңе арайлым, бағым деп қараймын. Жанымды менің жаулаған қызыл раушан. Хабардай болған көз жазып жүзім балсам. Нәп нәзік бұралғын, өзіңсің гүл арман. Аяулы жастығым ай. Қызыл раушан қол бұрған сенсің бағым. Сенсің, сенші жаным. Жанымды менің жаулаған қызыл раушан. Бақытқа сені бағдарым қызым болсаң. Өзіңе араймын, бағым деп қараймын. Жанымды менің жаулаған қызыл раушан. Шарлардай болған көз жазып жүзім балсам. Нәп нәзік бұралғын, өзіңсің гүл арман. Жүрші,
Jana de marhamat sohbetlerimiz Qazaqstandan kelgen başçası Parahat Gulnardın hürmetine qani kim marhamat. Başçası Parahat Gulnardın atına. Bir aru kızımın oylarga saldı. Eş yürekkenin baskaşa kuzgaldı. Qarıp bugün ak görüp geleyin. Gözleriniz düm yadımda kaldı. Aru kızımın oylarga saldı. Eş yürekkenin baskaşa kuzgaldı. Qarıp bugün ak görüp geleyin. O gözleriniz düm yadımda kaldı. Sulu suluğum, janda juluğum. Menin suluğum, gözümün suluğum. Sulu suluğum, janda juluğum. Menin suluğum, gözümün suluğum. Yazayım suluğum al kıynama ağandı. Sınavların köp kıynadı jandı. Kıynağanın aklımdı aldı. Senin uşun bir kosuk yazayım suluğum al kıynama ağandı. Sulu suluğum janda juluğum. Menin suluğum gözümün suluğum. Juluğum, menin suluğum, gözümün suluğum. Suluğum, janda juluğum, menin suluğum, gözümün suluğum. Қазақстаннан бажасы Парахат Гүлнарды құрметіне марқұмар.
Әжемізі Сайяр апамыздың құрметіне Нигар апаның досы Сайяр апамыздың атына және де Карим Бензиманы құрметіне ғанеке. Yamahau, yamasau, menge dau biz bilegen enderau, enderau kerim. Vichirdan Nigar apamızın dostu Sayyar ana hürmeti Karim Benziman adına. Sulu kızlar kaydasın sol bayağı. Sendir jaylı estelik bal koyana. Qaytor almasak taray. Şürüp dulap jatkan ay. Kezdir qaydasın sol bayağı. Bal sesimdir şürükte var koyana. Qaytanan bas sätter ay. Qaytor almas sätten ay. Şana kızlarga baratın karatın keresesin qağatın kizder ay bala sulu kızlar qaydasın sol bayağı sendir jaylı estelik bal qoyalı qaytor almas şaqlar ay sürük dolap jatqan ay o-o-o tatlı kizder qaydasın sol bayağı bal sesimdir şürükte var qoyalı qaytalan bas sätter ay qaytor almas sätten ay o-o-o sol bayağı sendir jaylı estelik bal qoyalı qaytor almas şaqtar ay jürek dulap jatqan ay o-o-o tatlı kezdir qaydasın sol bayağı bal sesimdir jürekte var qoyalı qaytalan bas sätter ay qaytor almas sätten ay o-o-o
Jardim Arhamansa sohbetlerimizin Nevrologiya bölümü kollektif kızlardan atına bereke yaşamız. TV Studio Karim Nukta Uz. Düşkü sırlarımdan karım sözgendey Hiyal bağından abarlar senine Uzun şu sağınıp kolum jetkende Kütkenim ben Karayman muhabbatın yenen muhabbatın yüzgün zamanlardan seni sorayman akan sulardan da seni sorayman gelir mi gelir yoluna karayman muhabbatın yenen muhabbatın Sohbetlerimizin Negardan Aşağısı Tavuliyet'in hürmetine karı Himarhama Tavuliyet ağamızın adına Negardan Berşe Tuzkanlardan hürmetine Şautan dağın baladay Şalın dağın janaray Şürekimde kettin Jaralay, jaralay, jaralay Әттен сүйген жүректен обалай, обалай, обалай Жаутаңдаған баладай, жалындаған жанарай Жүрегімді кеттің жаралай, жаралай, жаралай Бір бұрылып қарамай, мұңқы болып барадай Әттен сүйген жүректен обалай, обалай, обалай Тамаша Тұр бойыңа сенің бейін жараса Кел қарындас кел билейік оңаша Тамаша Бүгін менің көңіл күйім тамаша Тұр бойыңа сенің бейін жараса Кел қарындас кел билейік оңаша Жүрмін жағалай Бақытыңды алсаң Бағалай, бағалай, бағалай Сабыр етсең шамалай Сыйлар едім сағанай Теңе өнді қайдан Табамай, табамай, табамай Тауға қонған арадай Сені жүрмін жағалай Бақытыңды алсаң Бағалай, бағалай, бағалай Сабыр етсең шамалай Сыйлар едім сағанай
жаша. Bugün benim gönül küyüm ey tamaşa. Muhabbet ne desen küngül adam. Şöyle de markamasla sohbet yerimizi. Sayıyor ana babamızı hürmetle, Igor ana'nın dostu sayıyor ana'nın adına var mı var? Seni yakşı gören edim muhabbet. Bin hane bu uçraşuları yadımda. Bahtan rosa kuvan genim yadımda. Ama men yu kalmadın yu yanımda. Alıslarda kalıp gitti muhabbet. İlk muhabbet daim yadda kalırken, gah eslesen yüreğini dilerken, her insanın başıda şu bularken, şirin hatıra buldun ki muhabbet. Şöyle de merhaba toyumuz İmalan'ın hürmetten şahip saslarımızı devam ettiririmiz. Kala bir de Prime Cinema Studios'un YouTube'dan tıkili Gorbatkan Berşe klasmetlerden hürmetine merhaba. Sultanbek Toyhanası'na hoş gelip sizler. Şahip saslarımızı devam ettiririmiz. Alıslarda şürgen tuz kalların Kara kalpak Yılım bar dep maktanar Özgü yıldı sağınıp şu dostların Tuğan şirdi bulalmay da baskalar Özgü yıldı sağınıp şu dostların Tuğan şirdi bulalmay da baskalar Gelin kara kalpak al, miman dostluğu özgeşi Kesin kuşağın aşar, kara kalpakım benim Gelin kara kalpak al, miman dostluğu özgeşi Kesin kuşağın aşar, kara kalpakım benim Kara kalpak yelme
қарасаңыз көз қамасар жеріне Хакеуілі қалқым менің көріңілер Миман болсаң шығар адал көріне Şığar adal törüne Kelin kara kalpa kal Miman dostlu özgeşi Kesin kuşağın aşar Kara kalpağım benim Kelin kara kalpa kal Miman dostlu özgeşi Kesin kuşağın aşar Kara kalpağım benim Kesin kuşağın aşar Kara kalpağım benim Kelin kara kalpağım Miman dostlu özgeşi Kesin kuşağın aşar Kara kalpağım benim Kara kalpağım benim Kara kalpağım benim Жанды мархамат Қазақстаннан келген бажасы Парахат Гүлнардың құрметіне қана кейін мархамат бажасы Парахат Гүлнар құттықтайды мархамат
at çaptırıp şapan çapkan barsaldın ay. Ötse talık yılık yılık türlü kalır zaman karay. Kazak kana özgürtüydü bazgalgın ay. Kümbür kümbür kıyı oynatkan kazakın ay. Jır terbegen jürekten jır şazamın ay. Dübür dübür toy toylatkan dumandatıp tausılmasın. Kadeli ak tilekterin kazakın ay. Kümbür kümbür kıyı oynatkan kazakın ay. Jır terbegen jürekten jır şazamın ay. Dübür dübür toy toylatkan dumandatıp tausılmasın. Kadeli ak tilekterin kazakın ay. Şirkin beş gün jalan ötken şibir ağzağınday. Toyu duman men laskahtasın nardan kınay. Kümbür kümbür küy oynatkan kazağım ay. Şır terbegen jürekten jır şazamın ay. Dübür dübür toy toylatkan duman atıp tosulmasın. Kadeli ak tilekterin kazağım ay. Kümbür kümbür küy oynatkan kazağım ay. Şır terbegen jürekten jır şazamın ay. Toy toylatkan dumandatıp tozulmasın. Kadeli ak tileklerin kazağım ay. Kümbür kümbür küy oynatkan. Dübür dübür toy toylatkan. Kümbür kümbür küy oynatkan. Dübür dübür toy toylatkan. Kümbür kümbür küy oynatkan kazağım ay. Jır terbegen jürekten jır şazamın ay. Dübür dübür toy toylatkan dumandatıp tausılmasın. Kadeli ak tileklerin kazağım ay. Kümbür kümbür küy oynatkan kazağım ay. Jır terbegen jürekten jır şazamın ay. Dübür dübür toy toylatkan dumandatıp tausılmasın. Kadeli ak tileklerin kazağım ay. Ахмасана кеген мейманларыбыз урматты эң соңгу сыгарыбызга наметебиз. Ахмас Султанбек тойхана сатынан келген барча мейманларыбыз урматтарды жумбаклоочу сазларыбызга давам этебиз. Ахмас. Көздөрү жумбуздай, куймас моим бургузбай, жүрөгүм ашып бир кызга. Я формай бул кыздай, маган жүрөк караздай, ашык болган ман жолдозга. Жүрегім бір ғана, сүйгенім бір дана. Бір дана, бір дана, бір дана. Жүрегім бір ғана, сүйгенім бір дана. Бір дана, бір дана, бір дана. Қызғана керегім, қосығым айтар себебін. Сүйемен дер едім, сол қыз ашса жүрегін. Бір дана жүрек керегім. Жүрегім бір ғана, сүйгенім бір дана. Бір дана, бір дана, бір дана. Жүрегім бір ғана, сүйгенім бір дана. Бір дана, бір дана.
bir dana, bir dana, bir dana, bir dana. Rahmet azze ve resulü toyumuz aranan sas.